Bonjour, bienvenue à la maison pour ce culte de demain matin. Grüezi miteinander, willkommen bei uns daheim für den Sonntagmorgen Gottesdienst. Vous avez été certainement assaillis par toutes sortes de messages concernant la situation actuelle du coronavirus. Vermutlich sind Sie auch überschwemmt worden, schon mit verschiedenen Botschaften und Predigten und guten Gedanken im Zusammenhang mit der Situation vom Coronavirus. Les appels à la prière, les messages d'encouragement des pasteurs, Gebetsaufrufe, ermutigende Botschaften von unseren Gemeindeleitern und Pfarrern, des paroles prophétiques pour savoir où est-ce qu'on en est dans la fin des temps. prophetische Gedanken, wo das wir stehen in der Endzeit. Enfin, toutes sortes de messages qui vont dans toutes les directions. Alles Mögliche für Gedanken, die in alle möglichen Richtungen gehen. Les cultes et les messes sont rediffusés. Die Gottesdienste, die Messen sind über das Internet verbreitet. Mais tout ceci ne nous a pas empêchés d'avoir envie de vous communiquer ce que nous avons sur le cœur, à vous, amis de l'armée du salut de Lucerne. All das hindert uns nicht daran, mit euch diesen Moment zu teilen und die Botschaft an euch zu richten, liebe Freunde von der Heilsarmee von Luzern. J'espère que je vais pouvoir arriver à me détendre un peu parce que parler devant une caméra, c'est pas forcément ce que j'ai l'habitude de faire. Ich hoffe, wir können uns ein bisschen entspannen. Wir sind es nicht ganz so daran gewöhnt, vor einer Kamera zu reden. Pour moi, dans la situation actuelle, il y a un verset biblique qui est ressorti, qui a fait écho en moi. Für mich gibt es einen Bibelvers, der bei mir angeklungen ist in dieser ganzen Zeit. C'est un petit peu au vu de cet arrêt planétaire. Es ist im Zusammenhang mit dem weltweiten Anhalten, mit dem Stopp. La Terre est arrêtée complètement en raison de cette épidémie. Im Zusammenhang mit dieser Corona-Epidemie ist die Welt weltweit wirklich zum Stillstand gekommen. Et c'est le verset biblique qui va dans la circonstance, il se trouve dans le psaume 46 au verset 10 ou 11, ça dépend des traductions. Und der Vers der steht im Psalm 46 im Vers 10 oder je nach Übersetzung auch im Vers 11. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Seid still und erkennt, dass ich Gott bin. Ich werde erhaben sein unter den Völkern, ich werde erhaben sein auf der Erde. In der Übersetzung von meiner Frau auf Französisch ist es ein bisschen anders. Es heisst dort, ich werde die Herrschaft haben über die Nationen und ich werde die Herrschaft haben über der Erde. Les deux sont très intéressantes. Les deux traductions sont très intéressantes. Beide Übersetzungsvarianten wären sehr interessant. Souvent, quand on aborde ce verset biblique, on parle que de la première partie. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Oft, wenn man über den Vers redet, dann bleiben wir beim ersten Teil von dem Vers. Sei still und erkennt, dass ich Gott bin. Mais au vu de la situation, la deuxième partie m'a sauté aux yeux, au cœur, comme une invitation à remettre les choses dans le bon ordre. Aber in den aktuellen Umständen ist mir plötzlich der zweite Teil besonders aufgefallen, der wirklich ganz gut zu der aktuellen Situation passt. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Ich herrsche über die Nationen und ich herrsche über die Erde. Il est clair que beaucoup de gens ont été terrifiés, beaucoup de gens vivent dans la peur. J'ai aussi remarqué qu'il y avait des gens qui devenaient tout d'un coup dépressifs. In der aktuellen Situation sind viele Leute verängstigt, haben vielleicht sogar Panik. Ich habe Leute gesehen, die werden depressiv. Pourtant, là dans ce passage, il y a un appel divin qui dit « Arrêtez et sachez que je suis Dieu ». Und in diesem Text hat es einen Aufruf, haltet an und
erkennen, ich bin Gott. Je me suis posé la question, quand est-ce qu'on formule ce mot arrêter ou arrêter? Ich habe mir die Frage gestellt, in welchen Umständen sagen wir das? Stopp, halt! En allemand, ça fait stopp, halt. C'est juste deux mots pour... Chacun des deux mots ont une syllabe. Stopp, halt. Also auf Deutsch ist es noch kürzer als auf Französisch. Für jedes von diesen Wörtern gibt es nur eine Silbe. Stopp, halt! Alors j'ai essayé de réfléchir quand est-ce que ces mots sortent. Ich habe versucht zu überlegen, in welchen Situationen sagen wir das. Alors par exemple, la première qui me vient moi à l'esprit, c'est lorsque on chatouille un enfant. Die erste Situation, die mir in den Sinn gekommen ist zum Beispiel, wenn wir ein Kind auskürzen. Et tout en riant, il dit arrête, arrête! Und während das am Lachen und am Giggeln ist, ruft es, hey, halt, halt, halt! J'ai aussi pensé à d'autres situations où, par exemple, quand on est dans un conflit avec une personne, un conflit qui nous prend vraiment très fortement dans les émotions, à un moment donné ou un autre, il y en a un qui va dire « Arrête! Stop !» Oder wenn wir in einem Konflikt sind mit jemandem und es steigt und irgendwann ruft jemand, hey, stopp! Ou encore une autre situation, c'est si je vois un danger, n'importe lequel, je vais me mettre à hurler « Arrêtez !» Oder wenn ich noch eine Gefahr sehe, dann werde ich sofort rufen, halt! Donc, dans ce mot « arrêter », ce mot « halt », il y a un besoin d'urgence. Das heisst, in diesem Wort halt, stopp, hat es etwas Dringendes. Et je dois dire que ce mot, cette parole, ce verset biblique m'a semblé être comme effectivement un cri que Dieu pose sur toute la surface de la terre. Und mir ist es so vorgekommen, wie wenn mit diesem Vers und mit dieser Situation Gott das über unsere Welt ausruft. Halt! Alors, qu'est-ce que ça veut dire pour nous que Dieu dise ça? Was heisst das für uns, wenn Gott uns das zuruft? En tout cas, j'ai aussi constaté une chose, c'est que si à moi, personnellement, on me dit « Arrête !» Ich habe auch festgestellt, wenn mir jemand sagt Stopp, eh bien, je vais effectivement m'arrêter et toute ma concentration va être sur ce qui vient après le mot « arrêter ». und wenn mir jemand das zuruft, dann halte ich wirklich an und meine ganze Konzentration ist auf das gerichtet, was jetzt dann wird kommen. La seconde d'après, je vais être « Mais pourquoi est-ce que je dois m'arrêter? Qu'est-ce qui se passe? Est-ce qu'il y a un danger ?» Im Moment nachher kommen gerade die Fragen, warum muss ich anhalten? Was passiert? Gibt es irgendeine Gefahr? Alors je vais essayer de regarder qu'est-ce qu'il y a autour de moi, qu'est-ce que quoi. Ich schaue um mich herum, was ist los? Et puis je vais être dans l'interrogation. Ich bin in einer fragenden Haltung. Et je crois qu'aujourd'hui, effectivement, il y a beaucoup de chrétiens qui sont dans l'interrogation. Qu'est-ce qui se passe? Und ich glaube, heute wirklich viele Christen sind in dieser fragenden Haltung. Was ist los? Was geht da? Mais si je reprends son verset, le verset en entier, avec la partie A puis la partie B, il y a comme un cri d'urgence qui est poussé de la part de Dieu, mais en même temps un cri, la phrase qui vient après, c'est « N'ayez pas peur, je domine ». Wenn wir den Vers nehmen, mit seinen beiden Teilen, mit dem ersten und dem zweiten, dem ersten, wo Gott sagt, hey, stopp, haltet da, erkennt, ich bin Gott. Dann gibt es auch den zweiten Teil, der etwas Versicherndes hat und sagt, hey, ich habe es im Griff, ich kontrolliere. Et ça, je trouve ça super puissant dans cette circonstance dans laquelle se trouve notre planète. Und das ist für mich etwas ganz Starkes in der Situation, wo sich unser Planet im Moment befindet. Demain, nous aurons l'occasion de jeûner, un jeûne mondial, n'est-ce pas, Andy? Morgen, also am Sonntag, haben wir die Gelegenheit zu fasten, mit einem globalen, weltweiten Fasten. Et je trouve ça extraordinaire. Ich finde das wunderbar. Das ist ein Fastenaufruf von der weltweiten evangelischen Allianz, um zu beten und zu fasten in dieser Situation. Klammerbemerkung. J'ai entendu beaucoup de gens de ma génération dire « On n'a jamais vécu quelque chose comme ça ». In unserer Generation habe ich viele Leute gehört, die gesagt haben, wir haben noch nie so etwas erlebt. Toute la terre
entière est arrêtée. Die ganze Welt steht still. Et depuis que je suis née, je n'ai jamais vu une guerre arrêter le monde entier. Und seit ich auf der Welt bin, habe ich noch nie einen Krieg gesehen, der die ganze Welt zum Stillstand gebracht hat. Une catastrophe quelconque, Irgendeine Katastrophe. des tremblements de terre, des famines. Erdbeben, Hungersnot. Rien n'a arrêté toute la terre entière. Nichts hat die ganze Welt so zum Stillstand gebracht. Rien depuis donc, on peut dire une cinquantaine d'années, n'a réussi à stopper la planète. Nichts seit, sagen wir mal, 50 Jahren hat das fertig gebracht. Nous sommes tous plus ou moins cloîtrés dans nos maisons. Wir sind jetzt alle irgendwo in unseren Häusern, in unseren Wohnungen eingepfercht. On a toutes sortes d'occasions de faire malgré tout toutes sortes de choses. Trotz allem haben wir viel Gelegenheit, alles Mögliche von Sachen zu machen. Peut-être même de faire des choses qu'on n'a pas le temps de faire d'habitude. Vielleicht sogar Sachen zu machen, wo wir normalerweise gar keine Zeit dazu haben. Mais derrière cette situation, je crois qu'il y a un réel appel de Dieu à se concentrer sur ce qu'il veut nous dire. Aber ich glaube, in dieser ganzen Situation ist der Aufruf von Gott, und er uns zuruft, uns die Frage zu stellen, was will er uns sagen? Worum geht es? Je pense que c'est une occasion tout à fait exceptionnelle pour chacun d'entre nous Ich glaube, es ist eine ganz besondere Situation für jeden von uns, eine besondere Gelegenheit, pour prendre personnellement cette arrête-toi, arrête-toi. um das für uns persönlich zu nehmen. Halt an, halt inne. Et se concentrer vers celui qui a réellement posé ce silence à la terre. Und sich dem zuwenden, wo die Stille auf die Erde gesetzt hat. Moi, dans mon salon, je m'arrête. Ich in meiner Stube, ich halte an. Peut-être que c'est un cri d'amour de Dieu qui dit à l'Église et au monde: Vielleicht ist es ein Liebesschrei von Gott an die Kirche und an die Welt. tournez-vous vers moi, Wendet euch mir zu. demandez-moi Fragt mich et je vous répondrai. und ich werde euch antworten. On n'a jamais vu autant d'infirmières et de docteurs se mettre en rond pour prier. Wir haben noch nie so viele Krankenschwestern, Pflegepersonal und Ärzte gesehen, die sich zusammentun haben, um zu beten. Je crois que des gens qui ont perdu l'habitude à la prière se sont arrêtés pour prier. Ich glaube, viele Leute, die die Gewohnheit verloren haben zu beten, fangen wieder an zu beten. Sincèrement, je pense qu'on peut énormément parler, faire couler de l'encre, des paroles sur cette situation du Ich glaube, coronavirus. man könnte jetzt viel Wort verlieren, Tinte verlieren über die Situation des Coronavirus. Mais je pense qu'il ne faut pas, à cause de tout ce qu'on peut en dire, rater l'essentiel. Aber wegen all dem, was man könnte sagen, dürfen wir nicht das Wesentliche aus den Augen verlieren. Pour moi, l'essentiel dans cette circonstance, On- c'est qu'on puisse chercher la face de Dieu. Und das Spezielle in diesen Umständen ist, dass wir vor Gott kommen, sein Angesicht suchen. Quand je marche dans la rue, je chante. Wenn ich in der Straße laufe, dann singe ich. Et souvent, les gens s'arrêtent pour se demander dans leur tête, pourquoi est-ce qu'elle chante? Und oft drehen sich die Leute um und fragen sich vermutlich in ihrem Kopf, warum singt sie? Et pourquoi est-ce que je ne chanterai pas puisque Dieu habite en moi? Und warum soll ich nicht singen? Weil Gott wohnt in mir. Je pense qu'il faut qu'on soit vraiment attentif à ce que Dieu veut que nous entendions, à ce que Dieu veut que nous fassions. Ich glaube, es ist wirklich wichtig, dass wir jetzt auf das hören, was Gott wette, und er uns sagen will und was er will, dass wir machen. Bien évidemment, comme je l'ai dit au début, je crois, de ce petit message, vous nous manquez. So wie ich es am Anfang gesagt habe, natürlich, ihr fehlt uns. Et j'avais vraiment à cœur, Andy et moi, on avait vraiment à cœur de pouvoir partager un petit instant avec vous. Und ich hatte das wirklich auf dem Herzen, mit euch einen Moment zu teilen. Et de dire, soyons encouragés, Seid ermutigt. même si les choses semblent aller de travers. Auch wenn es so scheint, dass die Sachen entgleisen. Dieu domine. Gott kontrolliert. Voilà, lui il dit contrôler, j'allais dire le mot après.
Dieu est au contrôle de toutes nos situations. Ja, das ist das, was ich wollte sagen. Gott kontrolliert die Situation, er verliert die Kontrolle nicht. Je pense que c'est un des moments très capital dans notre vie, là, actuellement, de se dire, mais de quoi avons-nous réellement peur? Und ich glaube, in dieser Situation ist es wichtig, dass wir uns die Frage stellen, von was habe ich eigentlich Angst? Dieu est au contrôle. Weil Gott hat es im Griff. Et je vous encourage à la prière. Und ich ermutige euch zum Gebet. Dans le cadre de l'armée du salut, les villes, les grandes villes sont vraiment sur la brèche. Im Rahmen von der Arbeit von der Heilsarmee in den grösseren Städten ist die Heilsarmee wirklich an der Front. Et c'est bien de prier pour eux. Es ist wichtig, für sie zu beten. Je crois qu'on a aussi cette occasion de, de s'inscrire à ce 24/7 à l'armée du salut. Es gibt da verschiedene Möglichkeiten, wie man sich zum Beispiel für bei 24/7 Gebet kann einschreiben kann. Et ne ratez aussi pas cette journée de demain, enfin donc aujourd'hui, puisque le message sera porté demain matin. Also, und vergessen auch nicht die Gelegenheit von dem Fasten- und Gebettag morgen oder je nachdem, wenn ihr es hört, heute am Sonntag. Soyez bénis. Sind gesegnet. Merci de nous avoir écoutés. Danke, habt ihr euch Zeit genommen, uns zuzuhören. Je vous dis à la prochaine. J'espère Und que ich sage euch bis zum nächsten Mal. les choses vont s'arranger. Und hoffe, bis dann werden sich die Sachen wieder Soyez bénis avec cette paix qui surpasse toutes les circonstances. Und sind gesegnet mit dem göttlichen Frieden, der alle Umstände übersteigt. Amen.